Soy Carlota Salazar. Formo parte de un grupo de anzoatiguenses que estamos trabajando un proyecto político de construcción de ciudadanía para que el ciudadano asuma el control y la vigilancia de la gestión pública, para que canalice sus demandas, para que logre sus objetivos comunes, el cual hemos llamado el Estado Ciudadano. Este proyecto debemos realizarlo en Urbanija, para que Urbanija sea una vitrina de una nueva gestión pública sustentable que fortalezca la pesca y el turismo con el apoyo de los lecherienses y los morreños. Carlota puede.